bless us all. Siksika o apu itibilag mi panakawat kinakapsut mi panakapakawan sagot pagraramanan tayo sa bibiyag amin nagapuan rigat kendam ay Diyos pagkamangan yaman abanag intay biruken yaman rigat iti intay paneken wen nga agpaisu ti Diyos pagraramanan tayo sa ibiyag amin nagapuan rigat kendam ay Diyos pagkamangan inay ayat mo apo itinapangnaw nakakaasti dagiti mawaw tasken